yɛ Zu, e yɛ Za, e he jɔ bɔdɔɔ. I nyɛmimɛ NDC bi ngɛ Lower Manya, i ha nyɛ manye. Su be nɛ wa kpale fɔ osiki kɛ ha NDC ɛ, kɛ ha kuni yemi. Nɛ be nɛ ɔ be ɛ, e ji be nɛ wa maa hyɛ kaa nihi nɛ a le party ɛ ní tsumi ɛ, nihi nɛ a kɛ wɔ tsu ní ngɛ 2012 ɔ loko kunim yemi ba nɛ wa vote ba hyɛ ngɛ Lower Manya kɛ ha NDC party ɛ. Nɛ jamɛ a tsɛmɛ, nɛ ke o hwɔ si nɛ no tsɛɛ mo, nɛ o le lɛ ke tsɛɛ mo, lɛ a hɛ mi a hyɛ nɛ. I kpa nyɛ pɛɛ kɛ si bami. Nyɛ nitsɛmɛ, nyɛ le ní tsumi nɛ wa tsu kɛ ha party ɛ, nɛ wa ke nyɛ ha wɔ blɔ nya nɛ wa kpale tsu lɛ jamɛ a ní ɛ. Nɛ piɔ nɛ wa ma lɛ tsu gbegbeli, konɛ nyɛ party bi ɔmɛ nyɛ bua nɛ jɔ. Nɛ wa ngɔ nɔ eywiɛ ko ngɛ fɔ wa hɛ mi. Kaa imi kɛ i team ɔ, wa maa bɔ mɔdi kaa ke nyɛ ha wɔ blɔ nya, nyɛ party bi ɔmɛ, nyɛ si fɔfɔimi ɛ, e tsake bɔɔ. E tsake pe be ní e ngɛ ha daa. Ja nɔ se hu wa party structure amɛ, nɛ lɔ ji kaa gbo, nɛ a tsɛ we kpe, nɛ wa nui nɛ ngɛ nɔ yae ngɛ party ɛ, wa ma lɛ tsuo e be tsake mi. Nɛ wa ma ha nɛ ward ɔmɛ, wa ma la nyɛ ni komɛ nɛ nyɛ ma pee ward executives. Nɛ wa kɛ nyɛ ma tsu ní, nɛ information fɛɛ ko nɛ maa je he wɛ kɛ ba, wa ma ha nɛ ma su nyɛ. A nyɛmimɛ, e yɛ Zu, e yɛ Za, i la ma de nyɛ kaa, ke nyɛ vote David Walter Yaw Hɔmɛnu kɛ e we bi ɔmɛ kɛ e team ɔ, wa maa bɔ mɔdi kaa wa maa ye nyɛ anɔkuale, kaa akɔntaa bumi kɛ ha party bi ɔmɛ. Nɛ wa pee sure kaa nɔ fɛɛ nɔ ko nɛ party bi ɔmɛ ma de, lɔ ji nɛ wa kɛ ma tsu ní. Eywiɛ nɛ wa maa hyɛ kaa wa maa gba nihi fuu kɛ wo NDC party ɔ ngɛ klo he ɔ, konɛ 2016 election nɛ wa yaa nɔ, wa bi lɛ pee bɛjɛbɛjɛ. Ejakaa wa we bi ɔmɛ a hɛ dɔ nɛ a ma kpɔ seat ɔ ngɛ wa dɛ. Si mi le kaa ke wɔ wa kɛ nyɛ tsa bo nya, nɛ wa le ní tsumi ɛ momo, wa maa ye a nɔ kunim. E je nɛ ɔ he ɛ, i ngɛ nyɛ fɛ kpae kaa nyɛ ngɔ nyɛ vote kɛ ha David Walter Yaw, konɛ i kɛ i we bi ɔmɛ, wa maa gba nihi fuu kɛ wo party ɛ, nɛ wa bua party bi ɔmɛ a nya, konɛ wa maa pee campaign nɛ he ma wa pee 2012 nɔ, konɛ kunim yemi e pee NDC nɔ, nɛ wa win wa parliamentary seat ɔ, nɛ wa win wa presidential, konɛ nɔ́ nɛ ngɛ party mi nɛ ngɔɔ, nɛ party bi ɔmɛ nyɛɛ na nɛ nyɛɛ ye. Imi le nyɛ, nyɛ hu nyɛ le mi. Lɔ pi kpaa ko nɛ wa ma de ke nyɛ ya susu nyɛ yi mɛnɔ nyɛ ma vote ha lo. Se nyɛ le ní tsumi kɛ nyɛ tsuo pɛ wa tsu kɛ ha party nɔ. Nɛ e tsulɔ nya ngma sa lɛ, e su be nɛ wa te si nɛ wa tsu party ɛ mi ní, nɛ wa le kaa party ɛ se nami nɛ ngɛ he tsuo pɛ, e sa nɛ e ba kɛ ha nyɛ party bi. Nɛ imi kɛ ma ye nyɛ anɔkuale, nɛ i kɛ nyɛ maa ya kɛ na zugba nɔ. I kpa nyɛ pɛɛ kɛ si bami. E su be nɛ nyɛ party bi ɔmɛ, nyɛ hu nyɛ maa tsɔɔ kaa kpakpa ní tsumi nɛ wa tsu ɔ nyɛ yo. Nɛ ke nyɛ pee lɛ ɔ, nɛ kunim yemi ya ba, oo, nyɛ bua maa jɔ tsɔ. I kpa nyɛ pɛɛ party bi. Nyɛ ko pee mistake, nyɛ ko pee tɔtɔ ko nɛ nyɛ ngɔ vote ɔ ya nyɛ fɔ. Nɔ nɛ nyɛ maa na daa nɛ nyɛɛ kɛ ma tsu ní ɛ, lɛ lɛ e hia. Nɔ nɛ o na lɛ a kɛ kaa fo ɔ nɛ. Ke o nɛ nɔ ɔ kɛ lɛ maa ka fo lo, i kpa nyɛ pɛɛ kɛ si bami. Party ɛ, e ní tsumi ɛ ngɛ wa dɛ mi. Party ɛ, pi nɛ a kale ɔ ní tsumi ɛ, se ja o tsu hyɛ, loko o ma nyɛ ma tsu nɛ a kɛ ní tsu eko hyɛ. I ke nyɛ kpale ngɔ wui dɛ mi, konɛ wa tsu lɛ nɛ hii pe daa po, konɛ imi kɛ nyɛ tsuo pɛ wa bua maa jɔ. Pi ma nyɛ sɔmɔmi, pi ní ma nyɛ nɔ himi. Ke nyɛ pee ha mi ɛ, imi hu ma kai nyɛ, nɛ ke gbɔ wo, nɔ nɛ hia peemi ha nyɛ, imi hu ma pee ha nyɛ. E yɛ Zu, e yɛ Za. O vote ha nɔmlɔ number 1, nɛ ji David Walter. O vote ha kekleekle nɔmlɔ David Walter, konɛ ma ye kunim, konɛ mo ye kunim. Lɛ e ja digbɔ, wa nya nɛ wa bua wa jɔ, nɛ wa de ke wa tita nɔ kplɛkaja. Wa ma do ngɛ nɔ. E yɛ Zu, e yɛ Za. Secure future, development our goal. From VGO to